Nasdoxê ma delalî, roza sima ewrêne sima rê xêr vo, weşîye de ve, rindîye de ve sima. Ma ca ve ca fetelîme, ewro kot derîme, ameyme suka Isparta derîme. Sankî nêzanê suka Isparta derîme. Tabî kî zanê Isparta derîme. Hala ma ewro Isparta de vajê, şome kotî, kam vîneme, kam de qesey keme, se bikerîme, hadê mevinderîme, rew bi rew şêrîme. Meşêrîme. Çîyê vajî, ora dima şêrîme. Nika vana ke yî zonenê. Ma ke nêvajîme, kot ra zonenê ke ma Isparta derîme, de hadî nika şêrîme. Nîya her zaman birlik bîme. Her zaman poşt poşta jûyîn sanîme. Mi rê yaba yardımcı vo. Nilüfer, Betikale, Nilüfer. Ti ma rê kamîya xo. Kam a, kot ra êna, çi kar kena, îta se kena, heyatê tîya îtayê senên o, ti kot ra ama, ma rê jû bi jû vaj. Az hetê Dersim ra, suka Pulumurîye ra, hetê Purdo Sur ra, Purdo Sur ra, dewa Harşîye ra yîne, tornê Dursun Axayî ne az. 50 serro ke esto ma ameyme na Isparta. Maşallah. Tabî yê ke ame mefî taya xo, îta ra peyser şîye, wenca ame Isparta. Yanî îklîmê îtayî rind o dîye, hawaya îta rind o dîye. Hawa ra gore vajîne, na dare vînena nîya Soner? Dara çi rindek a. Pers ke, na îklîmê ma sawa me, kutme usar, hînî ma? Dare xebere dana ma. Ya. Çinî yo? Ya. Kutme nika usar, hînî ma Soner? Raşt o dereza. Ama memleketê ma de en zaf kamcî îklîm ra has kenê? Payîz ra. Payîz ra. Ça, sawanê? Usar asma asiqun o. Payîz hayîz o. Hayîz o. Ça her çî waxtê payîz de beno rind, beno top, coka hîn vanê. Jû kî ez vajî payîz, yanî zê însan ma vajîme êno ro xo yanî. Ya, yeno ro xo. Her çî beno rind, en wesê xo, en zafê xo. Gukê tu, bijêkê tu, pêro benê pîl, benê girs. Tabî tük bena, varlığa tük bena, coka hîn vanê Kirmanckî. Ti va ke ez dewa Harşîye ra wa, hîn o? Dewa Harşîye de jû mordemê ma esto. Namê ci Alî. Alî. Alî Sarı. Ya, nas kon, nas kon, nas nêkon. E, uza pîrê ma esto, Velî. Ne herdîsin, tu kî o dî? Nê, ma o nêdî, ma Alî abi de ma ray ser raştî jû namayme. Tabî. Ê de ma ray ser qal kerd. Nas kon, î kî zaf rind nas kon. Îta ra dewa xo rê, Alî abi rê, cîrana rê se vana? Pêrune rê selamê mi esto, jû dayê dan dînû, na roşta Xizir serê dînû de bo. Hala hala. Çiqa ke rinden rindekena esta, zerê dînû de bo. Hala hala. Cumle ma de bo. Çiqa ke rinden rindekena esta, na hard asmen ra, hata asmen terê dînû de bo, lewê dînû de bo, zerê dînû de bo. Çima ser weş û war be. No qeseyê to mi şa kerd. Ez şa kerda. Ez kî îndî het ra venga mi danê. Tamam. Ez kî îndî xatirê xo wazen. Weş û war be. Zaf zaf teşekkür ken to rê. Nêdoxê ma delalî, fetelîyayîsê ma hona suka Isparta de nêqedîyo. Meymanîya ma nêqedîyo. Kam o lewê ma der o? Ta ey nas bikerîme. Zekî yo. Zekî namê mi. Ez Mamikê ra ono, Otudere ra ono, Kurvak ra. He. Gurbetten de fazla nuseme. Aslında sima sürekli televîzyon de seyr keme, sevinmiş beme. Sima kültürê ma sürekli televîzyonu de göstermiş kene. Millet ma kot Dîna de, Türkiye de esto, tek tek sonê fetelîne, tanıtmış kenê, ma sa beme. Ma kî, ma kî, ma ke miletê xo dî, însanê xo dî, eve zonê ho qesey kerd, Xizir vo ke, Heq vo ke, ma kî zof beme sa bira Zekî. Çiqa ke destê vara ma ame, wazeme ke vireşîme sima, vireşîme mordemunê xo, vireşîme zazaunê xo, hên vajîme, îyê ke zonê ma qesey kenê, destê vara ma honde êna, qedayê to. Sağ ol. Îşte arkadaşlar, sima îşte na program nîyê ke kenê, dînû pêroyîn teşekkür keme. Haq dînû ra rajî vo, hiç olmazsa miletê ma göstermiş kenê, miletê ma kotî esto, tek tek sonê fetelîne, şehir şehir fetelîne, göstermiş kenê, îşte miletê ma yurt dışı de ma seyr keno, yînû rê selamî vame. Raştî kî hên bira Zekî, îyê ke dugelû der o, îyê ke Avrupa der ê, raştî kî no bername zof şêr kenê, hên vajîme. Îşte cêncê ma nika zonê xo vîra kerdo, kulturê ma, her kes guno ve memleketû rê, kes îşte domonû zonû nimisneno. Na ra tepîya îşte mümkünse her kes zonû bimisno domonû. Ha, nika ez yê domanû qewul ken. Evet. Yê cêncû kî qewul ken, ama ez yê kokimû qewul nêken. Evet. Ez yê kokimû qetîyan qewul nêken. Nika şehirû de kokimûnê ma kî zonê xo vîra kerdo. Xo vîra kerdo. Îşte az önce sima program kerd. Kokimê ma mesela 80-90 serre der ê, zonê xo nizonenê. Îşte na ra tepîya eke mümkünse her kes zonû, domonû bimisno, hiç olmazsa kulturê ma devam kero. Her kes wekî sima ra selam rusneme. Sare û çimunê mi ser bira Zekî. Sima xêr ame, çimunê ma ser. Nîyadoxê ma ercay, bernameyê ma, programê ma berdewam keno. Nika lê ma de, na dem de birawo derezawo yew rindek esto. Ê de qal keme, ti xêr ama programê ma. Xêr mîyan de me. Xo bide naskerdene. Şarê ma, nîyadoxê ma to nas bikerê. Namê mi Düzalî yo. Özalî. Düzalî. Düzalî. Ha. Yanî namê Düzgün Baba yo. Namê Düzgün Baba. Çima ser, çima ser. Kot ra wa? Pilemurî ra. Pilemurî ra, tabî namê Düzgün Babay. Pilemurî ra. Pilemurî ra, Tuncelî ra. Ma tay halê to ser qal bikerîme. Zaf zaf geçmiş bo, Heq şima xêr bidero. Ti qoran xo ra rahatsız a, ma vajîme. Ya, qaza geçmiş kerd. Qaza derbaz kerda. Qaza trafîkî? Ya. Zaf zaf geçmiş bo. Heq to de bîyo, ma vajîme, to xelesno ra, hînî yo? Heq rajî bo. Ora dime herhalde ameliyat bîya, nîyo? Ya. Dest giyim ameliyat bîne. Dest dolum. Dest giyim. Dest giyim. Ha. Dest ca de yanî, nîyo? Dest ca de ameliyat bîne, onca wes nêbîne. Peki, çand serr avê na qeze derbaz kerdê? 15 serrî yo. Na arabê mi esto, jû demir esto, îna nîya fetelîm xo rê. Tanî vano. Qala heqe, damara ma ajî erzena bes a. Canê, canê, canê to weşî bo, can weşî bido, ma vajîme, Heq şîfa û xêr bido. Peki, araba xo ra memnun a? Memnun a. Çand kilometre şikîna na araba şona? 10 kilometre. 10 kilometre virazena yanî. Zafêr cade de şona, yan zî kaldırım ra şona? Nê, kobê cade ra şona? Cao tena de şona. Cao tena ra şona, nîyo? Araba ma. Tabî sinyal minyalê to kî estê, nîyo? Peki şar ke, qey hûna? E, ma to de hûna, ma her roz to de. Xo rê çek kerdin. Her roz to de şey, xo rê hûna. Her roz, her roz. Dereza ho vîn to ya. To vana ke ez to dîya, weşê mi şî, her roj to sêr kena, coka hûna, hînî yo? Ya, ya. Gonya mi to ra bo ez vajî. Gonya mi to ra bo. Peki, domanî estê? He. Çand tenî? Jû lazim, çêneke. Lê to der ê? Nê, layek Ankara de görev der o. Görev der o. Çêneke Fransa der a. Fransa der a. Heq keder ci mede bo, Heq dîna de bo, ma vajîme, jûmîn ra xeberî cenê? He, telefon kenê. To rê telefon kenê? Nîyo. Zamanê verî mektub bî, nika telefon esto, înternet esto. Nîyo. Ha, nika kî kamera esta. Ê nika ti sêr kenê. Se vana îta ra înan rê? Ma ez, lazo mi esto Murat. Ey rê selam kon, çimî de paç kon. Çêna mi esta Dilek, Fransa der a. Lewnan çimî de. Di tene kî tornê mi estê, îkîz. Heq to rê verdo, Heq kederê ci medero, xeyrî ser benê pîl, kalkê xo rê wayîrtî kenê. Hînî yo? Ya, Heq to ra rajî bo. Bira. Ez xatirê xo wazen to ra. Tamam. Tamam. Heq to ra rajî bo. Welat, welat, welatê Êzidî. Welat, welat, welatê. Sima xêr amê. Xêr mendîme, ti kî xêr ama. Ma xêr ameyme Isparta, ma xêr ameyme lewe sima, sima kî xêr amey lewe ma. Sima xêr amê, sar ama, sima ser amê, rind ke amê. Zaten tu nas kun, yanî Kanal 6 ra ma tu nas keme, Çiğdem'e. Tu şina İstanbul sona, işte Malatya sona, Adıyaman sona, Mamekiye, Dersim. Tu takip keme sıra ra ya. Ve ma zaf beme memnun. Çira? Sima zonê ma de, kulturê ma de guranayîs kenê, no ma keno memnun. Baz zaf keno memnun. Ma kî sa beme. Ma kî zof beme sa. Ma kî zof beme sa. Sima vîneme, zonê ho ser, îşte ti kî va, fetelîme, meymanîye keme, name bername ma kî xo ra meyman o. Nika tayê xo ser o qesey bike, Isparta ser o tenê qesey bike. Nika nîya de, na Isparta 22 dew de surgin bîyo. 38 de. Ma ora gore raver ama hawt ser de aza min atka. Ora nate tene o ewk de ma zonê xo vîra kerd. Tepîya onca ma musayme ha. Zon şî ama peyser onca ma zonê xo gurete te. Ya ma wend tarîyê xo, tarîkê xo, tarîyê Dersim ma wend, vake ke ya ma şêr kerd ke pere ra. Xo meraq kerd ya. Pere ra jêde kulturê ma, zona ma değerli yo, önemli yo, her millet için önemli yo. Ondan sonra ne ra gore mi vatêne ke zona ma kamîya ma wa. Ha. Ju millet ke teyr, teyr, teyr tur eve zonê xo waneno. Eve zonê xo waneno. Her teyr tur zonê xo de waneno. Na ewk ra gore, onun için ma kendi deste var ne, nika gurime xo rê. Tamam mı? Heq sima de vo. Na mileta ma ra qesey keme, vame ke zonê ma, kulturê ma zaf önemli yo. Ju millet ke zonê xo ra, kulturê xo ra qesey nêkerd, xo vîra kerd, o millet beno vînd. Dîna ser ra beno vînd. Êndî bimiro. Yanî gore mi merdena, a merdena. Qesê to qedîye, ez vajî, ma rê çîyê vana. Sevat. Nika Seyîd Riza ser o ju ne quble, yanî vengê mi wes nîyo ama. Ser o. Ju quble. Yanî vengê mi wes nîyo. Sare û çimûnê mi ser, vaze. Seyîd Riza esmu berdo, tersam ci ke îdam bo. Vano xatir ve sima, endî reyna az nîno. Vano xatir ve sima, endî reyna az nîno. Welat, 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 welat siga şîrîn o. Hal ve hal destê mordemî zor û zirane beno. Hal ve hal destê mordemî zor û zirane beno. Welat, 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 welat siga şîrîn o. Hal ve hal destê mordemî zor û zirane beno. Heq şerefê to var kero. Destê sima, zerrê sima kî zor û welat ra nêbo. Bira Alîşan xatirê to. Bimanê weşîye de birayem. Heq şerefê to var kero. Welat, welat, welatê Ecirim. Welat, welat, welatê Ecirim. Qano bon rind o lemin qanonê zorim. Nîyadoxê ma delal, soqaqanê, ma vajîme taxanê Isparta de meymanîya ma dewam kena. Hay duraq de di gencî, di xortî estê. Herhalde ez bawer ken, guman ken ê kî şarê ma yê. Ma ve xêr dî. Ha, şarê ma yê. Ma ve xêr dî way. Şima rê qewet bo, hala berê nîya avê berê. Ha, berê, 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 avê berê. Şima otobus de beklî kenê? He, otobus. Duraq derê. Şonê kotî? Sêm okul. Şonê okul. He. Okulê çinay bira? Okul üniversite. Ha, üniversite, şima îta wanenê? Ha, îta wanenê. E, çi rind. Hala xo bide naskerdene. Ti kam a? Namê xo vajê, kamîya xo vajê. Namê mi Alî yo. Alî yo. Soyadê mi Kanat o. Alî Kanat. Tuncelî ra yo. Dersim ra o, Tuncelî ra o. Çi rind, çi rind. Çand serr o îta ra? No, ben di serrî. Di serr o ama îta. E, weşê to şî îta? Vallahi rind o, îdare keno na deqa. Îdare keno. Peki Dersim ra zaf hes kena ya îta ra hes kena? Tabii ki Dersim ra hes kena. Tabii, gonya ma oncena, hînî yo? Aynen, aynen, Dersim ma. Koyê ma, warê ma, ma vajîme zîyarê ma pêro. Hînî yo? Jar ma, her çî ma Dersim o. Her çî ma Dersim o. Flor, çimî, her çî ma Dersim o. Peki çi wanena îta? Ha, îta gıda mühendisliği wanena. Gıda mühendisliği wanena. Bena muhendis yanî, nîyo? İnşallah, în bîn. Çîmî werdene kontrol kena. Ma inşallah, efendim. Şar hala çîyo xirabe weno, çîyo temîz weno, he? Aynen, kontrol kena. Miletê ma rê hizmet bikim diye mecbur wanî. He, seba xizmeta miletê ma rê, hînî yo? Tabii canım. Heq şerefê to var kero. Nika na way nas bikerîme, ay xo bido naskerdene. Namê mi Öznur, soyadê mi Gül o. Dersim ra. Gül. Ya. He. Dersim ra yon. To kî Dersim ra wa? Ya. Dersim Pulumurîye. Pulumurîye ra wa? Ya. Çi rind. Ti kî wanena îta? Ya, ez kî wanon. Ti çi wanena? Sosyolojî. Sosyolojî wanena. Mesleko de giran o ya, sosyolojî. No, giran nîyo, rind o. Vajîme ewk o yanî. Toplumla. He, yanî. Toplum bilim le ilgilenmiş beno, rind o yanî, ez kî memnun a, ya. Rind. Peki, çand serr ama îta? Ju serr o. Ju serr. Teze ama newa. Ya, ya. Çand serr wanena, wendiş to çiqa onceno? Çar serr. Çar serr wano. Öyle. Öyle? Çi xo vîra kerd? Yanî ma vajîme Öznur çar serr hona îta ra. Ya, ya. Îta ra nişona ca. Peki, ma û pîyê to memleket der o? Ma mi ve pîyê mi ra Dersim der o, bira mi kî Erzingan der o, öğretmen o. Öğretmen o. Ya, bira mi di tene este, Erzingan der ê kî. Heq tey bo, ma vajîme Öznur. Îta ra mesajê xo vaje, kam ra se vana vaje. Herkes ra silam vazon. Ma ho ra, pîyo ho ra, bira ho ra. Öznur, tu hîn qesî kerd, çi ame mi vîr zana? Yanî ma vajîme jû way est bîye, ma ay de qesî kerd, ay kî nîya zê to qal kerdêne, mi ci ra pers kerd, ma ti çand serr îta ra? Va ke ez çor serr îta ra, zê îngilizkî qesî kerd, mi va no aksanê îngilizkî yo, îngilizkî yo zazakî kerdo têwerte ra. Heq to ra razî bo. Ti kî vaje vatena xo, mesajê xo, Alî. Ma xo, pîyê xo, dadê xo rê înan, wano xo rê, biranê xo rê, kunan selamanê xo bo. Şima ser. Ez kî van Heq şima de bo, Heq aqil fam şima der o, Xizir şima de wayîr bo, xatirê xo wazen, bimanê weşîye de. Xo rind sekerê. Hadi, xatirê şima. Roza hîrêyîne ajerî gêrî. Welat, welat, welat gegenî som. Welat, welat, welat gegenî. Tirkî. Nika ma qey nîya verê dar de niştîme ro? Ti zana? Çay? He? Çay niştîme ro? Çay niştîme ro. Roportaj kerîme. Kamera amê to oncenê. Tamam, tamam. No durum ra, no vazîyet ra qayîl a? Qayîl ne, çok qayîl ne. Sağ olun, var olun. Tirkî. Heq sima var kero. Ma vajîme ti xêr ama. Xêr min de ve, xêr min de ve. Çitor a, rind a? İyiyim, Allah'a şükür, rindune. Çi ame mi vîr? Ma verê dar de nîya têlew de niştîme ro ya. Zamanê şima kî dew de nîya verê dar de niştîne ro? He? Ma Xizirîye de bîme. Dewa ma Xizirîye bîye. Xinzorîye. He. Mamekî yanî, Tuncelî nîyo? Xizirîye de bîme. Caya ma zaf rindek bî. Gilê koy bî. Gilê koy de. He, gilê koy bî, çok iyiydi. Çok iyiydi. Ya, Kirmanckî, Tirkî qesey kon. Zaf rind bî, zaf rind bî. Yanî dewa ma rindek bîye. Peki, Xizirîye bî, gilê koy de bîye. Peki çira ti dewa xo terk kerda ama îta? Emir ame. Ameyme. Amey. He. Peki onca şona dewe êna? Uza domonê mi estê Erzingan de. Domonê to estê, vindeno uca? Wa mi esta, zamayê mi esto. Varlar. Jumîn ra xeberî cênê? He? Jumîn ra xeberî cênê? Telefon de qesey keme. Telefon de qesey kenê. Telefon de qesey keme. Înternet de kî jumîn vînenê? Vîneme. Înternet de, kamera de. He? Vîneme yanî. Vîneme az çok. Pîrkê xo bide naskerdene, ti kam a, namê xo vaje, kamîya xo vaje ma rê. Çi kes a? Namê mi? He, namê to ma, namê mi? He, namê mi Xanim a. Ez vajî, namê mi Soner, namê to? Namê mi Xanim a. He, pîrka Xanime çand serrî ya? 80'e fazla ona herhal. 80 ra verda, hînî yo? He, he. 80. Heq emro xêr, emro derg bide. Ha, uca kopya danê, ha, tu dîyo? Ha, uca kopya danê. Heq emro xêr ma do. Emro xêr bido ya. Ya, emro xêr ma do. Peki, hatan na serre, ma vajîme hatan na waxt, emrê to se derbaz bî? Allah'a şükür kon ma, bes o, honde emrê mi ke bîyo, bes o. Ta xirabîye, çîle, qare onte? Onte kî vêrd ra xayr, onte, senî onte, zaf ont. Mormek tika gurîyêne, ez uza gurîyêne, domonê mi bî, çê mi bî, mal masat bî. Yanî çîlê mi zaf bî. Çîlê zaf bî. Ama nika na dem de rind a, hînî yo? He, iyiyim. Heqe şükür, Heqe şükür. Peki ti va ke domanê mi estê, Erzingan de, hînî yo? Îta ra se vana domananê xo rê? Zaf zaf selamê mi esto. Kam rê esto? Xidirî esto, Yilmazî esto, pêrune rê kî esto. Pêrune rê kî esto. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser. Ez kî îndî xatirê xo wazen to ra. xo nas kerdene de ma rê. Ez Mustafa Demir, Monse ra o, Erzingan Monse ra o. Saygılı köyünden. Dewa Saygılı ra wa. Ha, dewa Saygılı, eski ismi Miyadune. Nameyo kan, nameyo virên, hên vajîme. Nameyo virên. Nameyo virên Miyadune. Nameyo inkay Saygılı köyü. Name mame nêmendo. Virno şîyo. Şîyo. Uza ra amune îşte Aydın de 32 serrî vintune. Inka 32 serrî. 32 serrî. Tu ve Heq kena. Heq bo. Xeylê waxt vineto sima. Inka 15 serrî yo îta ro, Îsparta der o. Îşte înşaat de gurîn. Serrê to kî vejîya meydan. Evet. Na sayîye ra. Na 32 serrî uza. 15 serrî kî tika. 32, 42. Aha, 47. 59 serrî. Hona esta, 59 serrî der a. Heq amro xêr sima do, weşîye sima do. Amîn. He, birayê mi? Ala qesey bike, Isparta de çi esto, çi çin o, Isparta ser o qesey bike, çi eve çinayê xo yeno nas bîyayene, nas kerdene. Ala nas kerdene de ma rê Isparta. Valla Isparta rind a yanî, ma gore mi rind a. Bütün mordemê ma însanlîya xo rind a. Çok şükür, yanî dert keder çin o, perê jubîn cenê pê. Tenê îşte hetê dernege ra tenê zayîf îme. Dernegê sima tika esta? Ha, esta. Ma dernegê sima kî dî. Uza de ma ewk zilfetê xo kî werde. Loqme Xizir vî, hên vajîme. Qewul vo, onca vajîme. Heq rajî bo. Valla îşte yeme peser, se keme ser, ne za şikîme bijîme, ne, durum perne tenê zayîf o. Tam top nêbenê jîk. Hîn uğraşmış ben, bakalım. Eke bezer kenê se, cenê se, ceme. Cemevî wazenê ke. Ha, cemevî wazeme. Virastene. Înşallah, înşallah. Wastena sima yena hurêndî birayê mi. Înşallah. Heq vengê sima besnero pê. Ma veng da. Heq o, vengê ma pê eşîye. Evet. Ma minete kî bikerîme Heqî ra. Amîn. Dua ti minete kena? Vallahi. Sodranê ke wurzena ra. Tabii, ez ki sodir usturna xo ra roz, hetê xo çarnon hetê Mehmet. Venga Mehmet don. Destûnê xo kena ya, ya Mehmet vana. Ya Xizir. Ma dua xo hî ma o keme. Sifte kamî rê minete kena? Sifte Heq, Muhammed, ya Alî. Hîrêmene, namê hîrêmene dana we. Her keş rê weşîye wazena, o ra dima kî xo rê wazena. Çoluk çocuğumu, çoluk çocuğuma önce, ondan sonra kendime. En son kendime. Heq rajî bo, Heq to de bo, ez êndî xatir wazen birayê ho ra. Xetirê sima o. Heq sima dest sima bijêro pê, sima ma rê yardımcı be. Sima de kî olvoz vo, mîkrofon êndî bide mi. Buyur. Buyurun, buyurun, var olsun, hên vanê. De bimane weşîye de birayê mi, Heq rajî bo. Harnînay, narînay, narnînay, narînay, harnînay, narînay, Perîzade. Harnînay, narînay, narnînay, narînay. Orhan bira, ti xêr ama, ma vajîme sifte, xêr mîyan de me. Hala bê nêzî, nîya bê nêzî, zaf dûr meşo. Nika ez verende teşekurê xo bikerî, nîyadoxê ma bizanê. Ma hîrê rojî îta Isparta de cêreme, Orhan bira na hîrê rojê ma de hevaltî kerde, ma de cêra, o kî ma de fetelîya. Kam esto, kot esto, ma pêro ber verê çêvera. Zaf zaf teşekurê xo keme ey rê. Nika kî na dem de kî ê nas bikerîme. Bira, ez Dersim kökenliyim. He. Öncelikle ra wa, Dersim ra wa. Sima xêr amê, sima ma zêr amê. TRT Şeş ma teşekkür keme. Sima teşekkür keme. Program sima xeyr bo, hîrê ser qedîya. Heq razî bo. Hîrê ser qedîya. Hînî hîrê ser ke ma no program onceme, heya. Ma kî ser keme. Xizir sima ra rajî bo. Qesê xo vana heterek nîya peyde şona, peyde meşo, lê mi de bide. Tamam efendim, tamam efendim. Nika Orhan bira çi kar keno, gurîyayîşê xo çik o? Ez araba cen, rosen. Araba cena roşena, oto alım satım vanê Tirkî de, hînî yo? Hem vanê Tirkî de. Peki karê to senîn o? Durum senîn o? Valla iyi kötü. Îdare kena, ha, îdare keme. Şikir ke îdare kena, ma vajîme. Peki Orhan bira îta bîyo? Ya maya xo ra îta bîyo yanî? Yok, yok, mi Dersim de. Yok, yok. Tunceli de. Tunceli de bîya. Ha, Tunceli de bîyo pîl. Hata çand ser, çand ser menda Tunceli de? 12. 13 ser menda yanî. Maşallah. Uza ma bîme. Îşte ameyme tika, nika tika karê ma esto, îşte, cîranê ma îta xeylê zaf ê, hînî yo? Xeylê estê, 4000 kişi, 5000 kişi tika estê. 4000, 5000 miletê ma estê. Tika estê. Çi rind. Peki şima se kenê îta, ênê têlewê, mesela ma vajîme dernek mernek çima çî esto? Derneka ma tika esto, faaliyetê ma kî tenê esto, îşte, yanî zaf çin o ama yine de. Seba kultur ser, seba zon ser mesela çîyê xusûsî virazenê? Zonê ma, soma dernek uza qesey keme, îşte, Tuka toplum jî ca ra doro perî, kultura ra wayîr vejînê. Çi rind. Ma wayîr vejîme. Ama tabî tenê asîmîle bîyê tika. Normal o ma vajîme o kî yanî. İlk giren giren onzeme zerra ma. Xizir îşte ona yardımcısı olsun. İnşallah ma başlamış keme. Înşallah, Heq şima dime vacime. Îta ra mesajê xo, eke esto vajê nîyadoxan rê, cîranan rê, ê ke ma seyr kenê. Bira, Xizir yardımê sima kewro, sima înşallah yenê yenê. Buradaki bütün bizim Alevi kesimlere selam rusnen. Şima ser. Tayk tirkî, tayk zonê ma. He, tene. Kerte werte ra. Canê to weş bo. Ez kî weşîya şima wazen, îndî xatirê xo wazen. Weş û war be. Ax lê nûrê, lê nûrê, zelûram gula Munzurê. Ad lê nûrê, lê nûrê, çîçega verê Munzurê. Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var bağ içinde. Dersim'i Hak saklasın, bir yarim var içinde. Dersim'i Hak saklasın, bir yarim var içinde. Noldu ağama, noldu, noldu paşama, noldu. Sarardı, enzi soldu. Ağam buradan gideri, bu yerler viran oldu. Pirim buradan gideri, bu yerler viran oldu. Harput'un önü kelek, Harput'un önü kelek, Dersim'e gidek gelek, elin elimde olsun. Kapı kapı dilenek, elim elinde olsun. Kapı kapı dilenek. Noldu ağama, noldu, noldu paşama, noldu. Sarardım, benzin soldu. Ağam buradan gideli, bu yerler viran oldu. Pirim buradan gideli, bu yerler viran oldu. Weş û war benê. Babay ma esto, dua keno. Tamam. Tamam, dua. Allah Allah, himmet verin. Himmet verin. Sen namazı kıl, anne kızı kıl, kalkan verin, mübarek ver, bizim havada kalın, sen kızı kıl. Allah Allah. Dersim ma rê xeyr ame. Xeyr mendî. Sarê çimunê ma wes bo. Sima se kenê, wes ê, rind ê? Heqa sikir, ma rind îme bao. Namê pîyê to çik o? Maşallah. Soner. Soner. Ya. Soner, vinde. Namê pîyê to çik o? Tamam, qida, vinde, cevap ver. Dinlemiş gene ya, Allah Allah. Namê pîyê min o rahmetli Hemed bî. Allah rahmet eylesin. Rahmet pîyê mi kî Mehmet bî. Kuzerîye de vatêne Devecî. Laqabê pîyê mi Devecî yo. Zewicî yo? Devecî, Devecî. Laqabê ho Devecî yo. Devecî yo. Ya. Sima rê hên vato. Ya, Xilcirê ra. Ya, ça wina. Te ti ma rê kilame vaze, kilame vaze. Vengê to berz, jê vengê mi. Xizir bak, jê vengê mi. Vaze. Lolo bira, birayê mi, Mehmet Alîyê mi. Pîyê min o vesayê berdo buyere. Sed ruştne ra ke birayê mi buyere de merdo. Nero mi va ke bao birayê mi mebe. Felek ma ra ceno îmane kerd. Birayê mi, Mehmet Alîyê mi, weşîya to, gencîya to, to ra berda. Ma mi dana xo rê, vana lazê mi çayê berdo. Zero mi va ke sima çayê lazê mi kişto. Ero bao, bao, bao. To ke mi dilemis kerdene, birayê mi nêmerdene. Ero vatene sima lazê Kemizîn o, Kemiz ra sima çayê has nêkenê. Sima derdê mi werdo cîger, cîgera mi. Size de sağ olun kardeşim. Mîkrofon bide mi, mîkrofon bide mi. Ti zerê ma helna Soner, yanî Xizir vakit çimê mi bî pir. Xiziro kal kemanîya vengê to medero. A, onca wazeno. Onca wazeno. Çîyê var ya. Ha, çîyê var. Çîyê vaze, to ra dima kî nîyajîya ma qesey bikero. Endî nona ho. Hala mina, hala mina. Amika mina. Amika tu ya. Amika mina Gaza. Nika birayê mi na Tirkîye mi, se kelamê mi 38 de az hatırlamışlar da pîyê mi zaf rindek qesey keno. Na birayê mi Xidir zewejîyo ne, ma ambi şîye veyva ambi Şukrane ra yemin kerd, birayê mi rojîya pê. Birayê mi merd. Yanî na Tirkîye mi seveta dey ra bima ke. Haq sima ra rajî bo. Haq sima ra. To ra kî rajî bo, bao. Aha, mi, Soner. Nika jû apê ma esto îta. Mîkrofon dergê dê kerîme. O kî ma rê di hîrê çekuye vajero, nîyazê ma serdin mebo. Ara dime kî ma nîyazê xo burîme. Apê mi. Xêr ame sima pêro. Az Almanya ra amune. He. Wertê sima de az misafirine. Ya, xêr qewul olsun. Yine Almanya çevesayê, derdê mi bîge giranî. Tek tu peyser wamune Isparta. Cenabê Haqî mi rê yaba yardımcı vo. Sima pêro xêr ame. Allah rajî bone. Haq qebul kero loqmê sima. Heq razî bo, Heq kemanîye vengê to medero. Allah Allah. Xiziro kal, taw bi to mekero. Se bikerîme, ma kî seba na hazırlığı, seba na olduğu ra, na xizmet ra ma teşekkürê xo ci bikerîme miletê ma rê. Nîyo, Heq dîna de bo, Heq şerefê dîna var kero, tim û tim weşîye de bimanê. Heq sima ra rajî bo, komela Tuncelîye ra rajî bo, hen vajîme. Loqmê sima kî qewul bo, ma êndî xatir wazeme, loqmê xo bijêrîme, ma şîme o het, ma loqmê xo, ma loqmê çatal ma rê lazim nîya, ma eve desta cême. Vinde, şima resim mebe, ronişê. Ronişê. He. Vinde. Vinde, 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 vinde. Nika çatal, vinde, vinde. Xeyr mîyan de. Xeyr, nê, nê, çatal, çatal lazim. Çatal, he. Mi qeda ez. Çîyê vajî, vinde, vinde, çîyê vajî. Hona ke ma nîne de qesey nêkerî, nîşt ser, we. Nilüfer, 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 Nilüfer. Nilüfer, Nilüfer, Nilüfer. Welat, welat, welat gegenîso. Welat, welat, welat gegenîso. Karo gon rindo bira çetin hepiso. No sene hepiso, qey honde pîso. Kokimo se qajî vaze eve herdîso. Kam gere mi kerdo vato bêkaro bêîso. Gero hepse namaz kerde çor raj ronîso. Mi cebîke xo de nîyada tede zu quruso. Kam gere mi kerdo limi, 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 vato bêkaro bêîso. Gero hepse namaz kerde çar roj ronîso. O qusirê ma de so de şile cino talî nêvegerdano go. Ma rê ma kena vergê ma, destê do heme kena. Destê sewe vergena, ay le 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 me, ay le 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 me. Estir çimon gurgurnena. Ger vono vono, çor vono, mele mame. Nêre kam va kam sa vano va acero. Lala şiya sona mi serde gecayê mine. Nîgena wez, nîgena welle bîle tu nîgena, nîgena wez, nîgena. Meymana Xizir ya tu ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti ba gula usarîya, serem di çerexîna. Nêdoxê ma delalî, ewro kî wextê xo ma qedena, ameyme peynîya bername. Sima kî eve çimûnê xo dî, ma verê Gul Sosinû de bername xo kerd ra, suka Isparta ra, nika verê Gul Sosinû ra kî bername xo keme qapan. Sima ra xatir wazeme, some tepîya yeme, tepîya çewûnê sima rê beme meyman. Sima hata o waxt wertê rindîye de bimane. Meymanîya ma wa Isparta ewro qedîya. Ma çîyê xo vîra mekerîme, ez wazen îta ra di mordema rê teşekurê xo bikerî. Raştî. Fransa ra Hediye Aydın û îta Isparta ra Özay Aydın rê seba xizmeta dîna, seba alkarîya ardimê dîna ma zaf zaf teşekurê înan keme, weş war bîneme. Şima ra kî xatirê xo wazeme, hatan bernameyo programo newe de şima wertê xêr de bimanê, weşîye de bimanê. Xatir be sima. Xatir be sima.